Are! School ni rule ni. TC twlangnai chini bagwi tabuk risk wng tongkha. TC twlangnai, bono kari ka chwng poriya. Jekunu wngkha, jekunu kunu ya khe ba. Area ni, area ni. Ang area ni bai borok, area ni borok liya. Tamo sabo nanai abo daito. Ek mas bai suspend khaio bo. Report rwnai rok. Borok school o je report rwmani. O kok no sao. Borok borok abo borok borok. O kok no sao. Phul phul khaina khaina. Agi bo bwta khnao, agi bo bwta khnao. Borok ta khnaya. Oi, sadi. Norok rwdi. Norok rwdi. Tamo kho, tamo. Norok, norok pai rwdi. Norok jeman pai mane norok ni, ni pai mane. Norok to, ei, poriman tamba. Norok sinang tadi poriman. Bagwi, bagwi. Borok sinjaga, sinjaga tongkha khe norok bwtwi riya khe, omo kok sini sakari. Bwtwi riya. Ang, ang, ang bai. Noni kok buji tini phaikha na bole. Ang nogo phaidi, tamo wngwi phaikha. Jora kre sina jora kre. Tam jora kre sina. Social media ro jak thor kok satokya. Khana gari, khana gari. Norok bai, jeta wngkha, jeta wngkha, abo hamya wngkha. Ang bagwi no nongni torof thani kok salai khana le. Ha? Salaiwi oro decision nakha. Joto. Joto mane tamo, sukriya. Oro se ani bachalaio. O jaga kwbang khe. A bwrwi oro han bachai tongdi. Sado kok. Kok sadi. Ang manglak. Sadi kunu ya sadi. Ang Debbarma ya aswk kok kokrok maya. Kep sanai kok. Oi, sabo kok sani tong. Sadi to nong problem sadi. Ang aswk maya. Nong problem sadi. Jeta decision nakha, joto no wansugwi nakha. Arni decision tamba. Bujaiya jak, nini no pura elakani joto no salai tongle. Hwnkhe abono tabuk norok jeta decision nakha. Oro jotono tongo. Decision nakha, amtwi jora chwng khaimano. Hwnkhe next time o nong nosto. Agami dino nongno jodi lama o bubure thang khe. Norokni demand khe tamo ba? Chwng khe o je bunaino suspend khai rwnai school ni, kotai alka school ni pori manglak. Ulo chwng no buka hai bangno khaya hwnkhe khaitio. Hwnkhe o norokni demand no norokni headmaster no norokni teacher no saka? Sama tei kok tangno kok tanglai tongnai. Guardian to guardian. Guardian.